Nii, tere tulemast siis jälle toredal teisipäevasel päeval. Et meil on siin väikesed ümberkorraldused, et täna siis dubleerimine hoopis teisipäeval neljapäeva asemel. Aga tere tulemast kõigile ja hakkame siis vaatama, mida me kõike siin toredat täna teada saame. Et mina olen Heli Tennosar ja olen Skyvelt Communities olnud aastast 2016. Olen siin saavutanud top eksperdi staatuse ja olen siis nii investor kui partner. Ja räägin teile täna siis selliseid samme lahti, mida teie kui partner saate teha, kui te olete otsustanud hakata Skyvelt Community infot jagama selle imelise transpordi kohta, mis mu siin selja taga paistab. Et mida siis tuleks teha, et kõik läheks plaanipäraselt hästi, et millele vaja oleks tähelepanu pöörata. Ja isenesest on need lihtsad sammud, toovad edu, kui neid järgida ja võtame täna selle süsteemi läbi niimoodi kergelt, et teil oleks nagu ütleme sellist arusaama ja taipamist, et millest alustada. Seitse sellist sammu on võibolla hästi, hästi olulised, mida nagu järgida. Kindlasti oleks vaja panna paika oma eesmärgid. Soovitatavalt koos oma mentoriga, selle inimesega, kes teid kutsus partneriks. Siis on vaja teha kontaktide nimekiri, vaja oleks aega planeerida, ka seda räägib mentor, kuidas seda paremini teha on ja täna räägin mina ka korra aja planeerimisest mõne sõnaga lähemalt. Siis kohtumised, kuidas kohtumisi teha, kuidas neid kutsumisi teha kohtumistele, esitlused on olulised. Ja kindlasti järel töö ehk toetav juhendamine oma uutele partneritele on hästi oluline samm, et tihti see unustatakse ära, et tehakse selline sissejuhatav osa kõik ära, inimene partneriks registreeritakse ära ja siis arvatakse, et ongi nagu justkui töö tehtud, aga siis sellest töö algab, sest et vaja on õpetada oma partner tegema neid samu samme edasi, mida teie ise tegite ja õpetada teda niimoodi, et ta kõigest kenastike aru ka saab ja kõike nii-öelda dubleerib. Ja siis üks komistuskivi, millele pööran ka täna tähelepanu, mis võib mõnikord saatuslikuks saada, on vastu väited inimeste poolt sellised populaarsemad. Aga vaatame siis samm-sammult selle kõik läbi. Kõige esimene samm on hoopis tükkis välimus. Nii et kui lähete kohtumisele, hoolitsege selle eest, et välimus oleks laitmatu, hügeen oleks korrektne, juuksed puhtad, küüned manikür tehtud, hingeõhk värskendatud ja lõhnaõli pandud siis pigem vähem, et ei oleks sellist lõhnakonflikti. Et see lõhn, mis teile meeldib, ei pruugi meeldida teie potentsiaalsele partnerile ja tasub siis olla tagasi hoidlikum. Et riietuses siis kontoristiil, soovitan siis meestel pintsakut kanda, lips ei ole kindlasti oluline, aga triiksärk või kena selline särk võiks olla. Ja no, teksapüks võib ka olla, aga pintsakust loob sellise soliidsuse ja kindlasti ülikond loob eriti tugeva soliidsuse. Naistel valikuid rohkem, kenad kampsunid, kaardikanid, siis kostüümid, kleidid, kõik on teretulnud jälle kontoristiilis. Et midagi väga sätendavat ja pidulikku pole vaja panna, aga selline viisakas, puhas stiil, kontoristiil. Nüüd, kui välimus on korras, siis asume eesmärkide juurde. Et eesmärkide määratlemisel võiks kasutada sellist süsteemi nagu smart süsteem. Smart on tõlkes tark nutikas ja eestikeelselt saab kenasti siia need vasted panna. Ja mina võtaks veel siia ette O tähe, ütleks O smart. Ehk siis kõik algab otsusest pihta. Et võtate vastu otsuse, infot jagada, tahate tulla partneriks, siis tuleb järgmine samm. Ja järgmine samm ongi siis S, ehk siis selge. Ja see tähendab seda, et te teete endale täielikult selgeks, kuna, kuidas, kellega te tahate ja soovite alustada ja mis moodi te siis alustate.
et milline on teie siis selline plaan, kuidas need sammud välja peaksid nägema. Et kas või panete paperi peale kirja, et need inimesed, keda te soovite siis oma meeskonnas näha, et kes need siis on. Ja panete kirja ka kuupäeva, millal te alustate ja nii edasi, et kõik see tasub siis hästi detailselt läbi mõelda. M-täht tähendab siis mõõdetavat, ehk siis kõik teie eesmärgid võiksid olla vastavuses meie karjääriredeliga, ehk siis marketingplaaniga. Ja seda näete siis oma kabinetides partnerluse all, seal on kõik kenasti lahti kirjutatud ja esimene selline arvestatav staatus on liidri staatus ja sinna jõudmiseks on teil vaja, et teil oleks kolm partnerit, kes on teinud 200 dollarilised investeeringud. Te ise peaksite olema teinud vähemalt 200 dollarit investeeringu, aga kogu esimeselt liinilt peaks olema neid investeeringuid kokku 2000 dollari eest. Et see on selline esimene püüeldav staatus, mis on juba selline märkimisväärsem, et kuhu võiks liikuda esimene eesmärk. Ja niimoodi saabki siis panna endale need mõõdetavad eesmärgid ette ja kindlasti tuleb siia ka aeg mängu ja see tuleb natukse aja pärast. Selle räägin ka lahti selle aja poole. Nüüd A-täht tähendab, et see, mida te teete, võiks olla teie jaoks atraktiivne või aktuaalne. Ja mida see tähendab? See tähendab seda, et seal on see oma, miks te teda teete. Sest kui seda miksi ei ole, siis tihti peale fookus läheb paigast ära. Aga teil on üks vaja kindlasti endale selgeks teha, mis on see võlu siin Skyworld Communities, miks te seda teete. Minu jaoks oli see võlu see, et see on fantastiliselt innovaatiline transportiliik. See on täiesti uus ja kuna mulle väga meeldib selline ökoloogiline maailmavaade, siis kuna ta liigub teisel tasandil see transport, siis maapind jääb alles ja puutumata. Metsad ka jäävad alles, et seda on võimalik üle metsade siis ehitada nii kõrgele, et saab üle metsa sõita. Ja see oli minu jaoks nagu hästi oluline ja lisaks, et ta on ka siis täiesti puhas transportiliik, ehk siis ta on elektrit tarbiv transportiliik ja ei reosta siis, ei kasutata fossiilkütuseid. Nii et iga üks leiab selle oma miksi ülesse, miks ta seda teeb. See miks võib olla ka see, et te tahate lisa sissetulekut saada, mis on täiesti normaalne, sest siin tuleb samamoodi tööd teha ja iga töö eest maksab siis Skyworld Community boonuseid. Nii et sellepärast on siin ka see partnerluse pool väga põnev, et boonuseid makstakse esimeselt liinilt lausa 15%, mis on ütleme väga helde selline boonuste maksmise süsteem. Ja allapoole natukene vähem protsente, kogu see plaan, täna ma seda lahti ei räägi, kogu see plaan on siis meil kabinetides kenasti olemas marketingi plaani all, nii et minge sinna vaatama oma kabinetidesse. Nüüd R-täht tähendab reaalselt saavutatav. Ehk siis kõik need eesmärgid, mis te paika panete, võiksid olla reaalselt saavutatavad. Et ei paneks endale utoopilisi selliseid suuri eesmärke väga lühikese aja peale. Et see on see mõte, et muidu teil tekib selline pettumus natukene, motivatsioon kohe langeb, entusiasm ka langeb ja te väga nagu edasi ei liigugi. Pigem sellised mõistlikud kõik sammud, nii nagu ma ütlesin, et liidri staatus, esimene samm, täiesti jõukohane teha ära umbes kuu ajaga. Alguses on natuke infoga sisse, et elamist, tutvumist ja siis saate tegutsema hakata. Täiesti võimalik saavutada kuu ajaga. Nii et see võiks olla siis esimene selline reaalne eesmärk. Järgmine eesmärk, meistristaatus, võibolla natuke pikema aeg, sest seal on rohkem vaja tööd teha. Võibolla siis kahe kuu peale või kolme kuu peale eesmärk. Kuigi on võimalik ka kiiremini teha ja saavutate siis meistristaatuse. Sky Expert on kõige viimane staatus, sinna on päris palju vaja tööd teha,
nii et kui te endale eesmärgiks panete 2 kuu pärast Sky ekspert, siis see on utoopiline. Ma ei ütle küll, et see on võimatu, aga siiani ma ei ole kedagi veel kohanud, kes oleks selle nii kiiresti ära teinud. Nii et selline reaalne liikumine siis ka endale läbi mõelda ja paika panna. Ja tõhtäht tähendab siin lõpus täpsustatud ajakava, ehk siis kõik need tegevused võiksid olla siis ajalisse järjestusse pandud ja kasutada selleks saab siis ajaplaneerimist. Ja ajaplaneerimine ongi meil järgmine asi, millest ma räägin. Aega tuleb just kui küll kogu aeg juurde, aga meil on vaja seda reaalselt paika panna, et me saaksime siis kenasti oma aega õigesti sisustada, ütleme niimoodi. Kuidas siis aega planeerida? Meil võiksid olla pandud paika lühiajalised, pikaajalised tegevused, eesmärgid. Et igapäevased tegevused on sellised, mis kindlasti on vaja panna endale kalendermärkmikusse kirja või kuskile sellisesse, ütleme, märkmikusse või planeeringu tabelisse. Siis võiks olla nädalaplaan tehtud, kuuplaan, 3 kuuplaan, 6 kuuplaan, aastaplaan. Võib ka siis 3 aastaplaani veel teha vahele, 5 aastaplaani ja miks ka mitte 10 aastaplaani. Et need viimased pikaajalised eesmärgid võiksid olla siis üsna suure unistamise skaalaga, et võimalikult utoopilised, ma ütleks selle peale. Et pange endale ikka suured eesmärgid sinna pikema aja peale. Aga ütleme sellised poole aasta omad võiksid olla siis reaalselt saavutatavad. Et selline poole aasta termin ongi nagu võib-olla mõistlik endale esimeseks eesmärgiks võtta. Väga mõnus mapp on olemas Skyvel Communityl välja töötatud. Ongi selline äge selline mapp ja siin sees on see sama eesmärkide tabel. Ja lisaks on siin sees veel palju huvitavat informatsiooni ja te saate koos oma mentoriga siin siis selle ära täita ja neid brosüüre on meil olemas, neid mappe saate küsida minu käest, saate Eve ja Raivo Stenmani käest ja saate Mihkel Liivakandi käest, et meil kõigil on neid olemas, küsige julgesti oma partnerite jaoks. Siin sees on ka veel märkmiku jaoks või ütleme sellisteks igapäevasteks tegevusteks üks tabel. Loomulikult võite märkmiku kasutada, aga mulle meeldib väga see tabel ka. Ja siin selles tabelis on väga mõnusalt ära näidatud kõik kompaktselt koos. Ja seda on lihtne kasutada. Siin on kellaajad, siin on kuupäevad. Siin on ka nädalapäevad võimalik siis panna järgi ja siin on tegevuste nimekiri. Ehk siis ütleme niimoodi, et veebinarile kutsumine on number 1. Te tahate teisipäeval kell 10 helistada Tiinale, et kutsuda ta veebinarile, siis te kirjutatagi teisipäeval 10 peale Tiina. Väikselt mahub siin alla veel ka telefoninumber, kui ei püsi nagu meeles ja on võõram inimene või ei ole telefonikontaktides. Ja see number 1 seal taga näitab, et teil on plaanis seda veebinarile kutsuda. Ja niimoodi see nädala plaan on teil kohe silma all, te näete ära, mis moodi ja kus ja kuidas, mis tegevused teil juba plaanitud ja planeeritud on. Nüüd seda plaani võiks koostada reede õhtuti. Et siis saab nädala kokkuvõtta, mis eelmisest nädalast tegemata jäi, mida saab edasi tõsta ja siis ei teki sellist tööstressi juba pühapäeva õhtul. Nii et mõnus on seda teha reedeti, et see on ka teadlaste poolt maha hõigatud, et see ei tekita siis liigseid pingeid. Nii et soovitan reedel oma tabelid valmis teha. Nüüd isiklik võrgustik. See on nüüd alus selleks, millega me saame tööle hakata, et kõik need nimed, kes on meie tutvusringkonnas, tuleks siis panna kontaktide nimekirja. Ja seda kutsutakse 100 listiks, eeldusel, et vähemalt 100 nime võiks selles
nimekirjas olla ja kirja võiks panna nagu kolme ringi põhimõttel. Esimene ring on kõik need inimesed, kes kohe meelde tulevad, ilma et te peaksite kuskilt telefonist numbrit vaatama, vaid et need on lähiringkond, sõbrad, tuttavad, pereliikmed. Teine ring on need, kelle kirja panemiseks võib siis kasutada sotsiaalmeediat ja ütleme telefonid, arvutid, mis on kontakte siis meil täis. Kindlasti ja need Facebookid ja Instagramid ja Telegramid ja et sealt saate omale kindlasti täiendust ja kolmanda ringi kontaktid on kõik need uued inimesed, kes teie teele satuvad ja kindlasti soovitan siis küsida kontakte uutelt inimestelt, kellega kohtute, sest kunagi ei tea, et see inimene võib ju olla tunda huvi ja ühel päeval olla teie väga tugev partner. Nii et nimekiri on siis kõige alus. Ja kui meil on nüüd nimekiri olemas, siis vaatame järgi, mida me selle nimekirjaga peale saame hakata. Et esimene samm on siis kutsumine ja kutsumine siis veebinarile. Et meil on 2 korda 6 eesti keeles Skyworld Community lühitutvustus, tehnoloogia tutvustus ja uuemad uudised. Seda saab tulla kuulama. Täna toimub see veebinar kohe peale dubleerimist siin samas keskkonnas kell 20:00 ja saate teada uut infot, uut informatsiooni. Nüüd teine samm on siis osalemine veebinaril. See tähendab, et te kutsute inimese ja osalete ise ka. Et pärast veebinaari saaksite inimese, kes küsida tagasi sidet. Alati peate ise ka kohal olema, et ei saa niimoodi teha, et te kutsute inimese ja ise kohale ei ole sellel veebinaril. Kindlasti olge siis ise ka kohal. Ja kolmas samm ongi siis järel töö peale veebinaari, et uurida, kuidas veebinaar meeldis, et kas on midagi, mis vaja veel rääkida, on juurde infot anda, kas on midagi, mis jäi vajaka, kas on mingeid uudiseid vaja rohkem. Kusjuures uudiste kohta on meil väga hea uudiste nagu nupukene just kabinetides, kus on kõik ajalises järjestuses uudised. Värskemad ees, vanemad uudised tagapool, et nendega saab siis ka tutvuda inimene, kui tal on kabinet registreeritud. Ja kabineti registreerimine Skyworld Communities on täiesti tasuta. Seda kindlasti rääkige oma klientidele, partneritele, potentsiaalsetele partneritele, et mingeid kohustusi otseselt ei ole, vaid kõik on tasuta. Registreerimine on tasuta. Nüüd samm 4 on siis, kui inimene näitab huvi üles, ütleb, et talle Skyworld Community info väga meeldib, kaasata seda süsteemi ja anda kindlasti esimestel nädalatel talle tuge selleks, et ta õpiks selgeks selle rääkimise, edasi rääkimise, info jagamise ja selle süsteemi, kuidas on hea töötada. Kindlasti aitate siis panna paika eesmärgid ja teha siis need esimesed sammud. Et see on see kaasamine süsteemi ja toetus. Nüüd, kuidas kohtumistele kutsuda? Me oleme päris palju nüüd harjutanud seda telefoni teel helistamist juba tänu sellele pandeemiale, mis meil siin vahepeal oli. Nii et see ei ole enam võibolla nii hirmutav, aga endale võiks ikkagi kirja panna kõne eesmärgi ja teha selliseks stsenaariumi või kondikava, mille järgi seda teha. See ei pea olema ideaalselt nagu punktuaalselt paika pandud, et pange lihtsalt oma mõtted esialgu paperi peale, et kui te harjutate, küll siis saate natuke parandada ka seda ja lihvida seda oma kondikava. Mina väga, väga soovitan märksõnasid kasutada, võibolla mitte tervet teksti kirjutada, sest enda sõnadega rääkida on palju parem. Tuleb jutt nagu soravam ka ja selline kondikava aitab hoida meil siis fookust, ehk siis saavutada eesmärke. Aga enne kui me hakkame helistama, tuleks luua endale meeleolu ja sellise paha tujuga helistamine ei ole kunagi tark tegu, sest et see paha tuju kostab sinna teisele poole telefoni välja ja
nagu hea tuju on nakkav, võib ka paha tuju olla nakkav, nii et, et võite oma potentsiaalse kliendi ära kaotada sellega, kui teil ei ole kõige parem tuju, kui te helistate. Pigem tasub ennast mingi hea lõbusa looga viia sellisesse mõnusesse vaibi ja või kuulata mingi naljalugu, noh, mis iganes, et teha endale selline hea, hea tunne sisse ja siis selle hea tunde pealt helistada. Kindlasti pange endale alati kirja kasu, mis saab see inimene kasu, kui ta ühineb teiega sellesse süsteemi. Et mis on need põhi kasu, kasu eesmärgid või kasu võimalused siin. Te võite ka terve teksti valmis kirjutada, pole keelatud loomulikult, lihtsalt märgistage siis endale kas sõnad või mingid väiksed lõigukesed, millest te kindlasti rääkida tahate, et te paperi peale vaadates kohe saaksite keskenduda. Üks väike oht siin alati on, et, et te võite maha lugedes kõlada robotlikult. Seda tasub harjutada, ma tean inimesi, kes loevad maha väga professionaalselt, ei ole üldse aru saadagi, et maha loetakse, aga see tahab harjutamist saada. Ja kõne ajal on hea soovitus selline, et naeratage, sest naeratus on teisele poole kuulda ja rääkige rahuliku tempoga ja selgelt, sest kui te väga vuristate, teie jaoks on info juba võib-olla mitu korda läbi töötatud ja selge, aga selle inimese jaoks, kes seda kuulab, ei pruugi see niimoodi olla ja tema jaoks on seda raske võib-olla vastu võtta, nii et mida aeglasemalt ja selgemalt te räägite, seda tulutoovam see teie jaoks on. Võib juhtuda ka nii, et keegi ütleb teile, et tänan ma ei soovi ja teha seda päris konkreetselt ja teinekord isegi väga inetult. Siin kohal soovitan säilitada sellist külma kõhtu, külma rahu, ütleme, et mitte minna selliste asjade peale närvi. Mina alati ütlen endale, et kui tuleb selline, et keegi ütleb, et ei, ma ei taha või, või midagi veel krõbedamat, siis ma ütlen endale, et nii, helistasid valel ajal, tabasid valet hetke, kindlasti oli inimesel mingi tegevus muu käsil ja segasid tal mõtte ära ja ta ajasid nagu tema sellega tõredaks ja siis ta võib-olla vastaski niimoodi. Et mina soovitan jääda niimoodi rahulikuks, neid eisid ikka tuleb ette, nendest eidest me õpimegi, aga ära ehmatada ei tasu ja ise soovitan lõpetada kõne viisakalt, et tänan, et te pühendasite mul aega, toredat päeva teile. Miks see niimoodi on, et selline soovitus minu poolt siin sellepärast, et me ei tea, kus ja kuna me võime uuesti selle inimesega kokku trehvata või võib-olla me elistamegi ühel päeval talle uuesti ja siis ta mäletab teid kui viisakat ja intelligentset inimest, kes tollel hetkel oli väga, väga meeldiv ja tore. Nii et teil on siis plusspunktid juba ette kirjas. Nii et igal kümnel juhul olge teie siis see pool, kes jääb viisakaks. Ja lõpetage kõne viisakalt. Harjutamine teeb meistriks. See on täiesti paikapidav ütlus ja harjutada on hea. Eriti hea on siis, kui teil on võtta mõni sõber või pereliige, kellega koos harjutada, sest siin tuleb mängu see pool, et see pereliige kindlasti tahab teile justkui vimkasi visata ja küsib mingeid krutskitega küsimusi ja siis te peate olema osav neile vastama. Ja see annab teile hästi palju juurde just nimelt selleks, et käigu pealt suudate välja mõelda neid õigeid ütlemisi ja õigeid vastuseid. Kui nüüd aga juhtub nii, et ei ole kellegagi koos harjutada, siis täna on meil olemas tehnoloogia, meil on mobiiltelefonid, mis salvestavad nii helifaile kui siis ka videosid ja saate teha siis tummalt ise selle kaamera ees oma esitlust või siis telefonikõnet. See kõlab alguses veidralt ja seda on võib-olla imelik alguses teha, aga kui te juba mitu korda proovite, siis see on päris okei ja sobib täitsa hästi. Ja mis see annab? Annab selle, et te näete ära
mis liigutusi te teete võib-olla , mis ei sobi ja te näete ära selle , missugused on teil või õigemini kuulete ära selle , missugused on teie parasiitsõnad . et inimesed teinekord korrutavad mõningaid sõnasid ja nad ise ei teagi , et nad neid teevad , neid korrutavad . ehk siis , kui tekib see mõttepaus , siis päris tihti tehakse ja ise ei pannagi neid üldse tähele või siis on mõni konkreetne sõna , mis pidevalt kordub ja ka seda inimesed teinekord ise ei märka . nii et vaadake siis , salvestage ja vaadake , kas teil ka on mõni liigutus või on mõni parasiitsõna , et minul oli küll , ma hullupööra vehkisin kätega ja nüüd ma olen aru saanud , et mul tasub ainult näidata niimoodi siia selle kena tausta peale ja reklaamida meie kauneid sõidukeid , ökoloogiliselt puhtaid . ja ma ei pea muuks otstarbeks praegu väga palju käsi laiutama . küll aga vahest on seda vaja teha , eriti kui on siis otse-esitlus , et natukene tuua siis elu sellesse esitlusse sisse . nii , ise kuulake siis tähelepanelikult oma partnerit ka , et see soovitus on antud siin sellepärast , et tihti tuleb ette ka selliseid olukordi , kus info vuristatakse ühepoolselt hästi kiiresti ette ja teine osapool ei saagi sõna sekka öelda . kindlasti olete kohanud neid telefonimüügi helistajaid , kes niimoodi teevad , et teie nagu suud lahti teha ei saa . Nemad ainult vuristavad . et püüdke siis mitte olla tüütud telefonimüüjad , vaid püüdke siis ikkagi kaasata see inimene endaga vestlusesse , et kui tal on küsimusi , siis kindlasti kuulake neid ja kui te infot jagate , siis püüdke olla hästi energiline oma hääletoonis ja entusiastlik . rääkige hästi mõnusalt ülevoolavalt sellest , mis teile endale ka meeldib . et alati selline entusiasm on ka kaasa haarav . kokkuvõtvalt võis siis kõne välja näha niimoodi , et te pöördute teie jaoks õige inimese poole , valite kontaktide listist välja selle inimese , kes teie jaoks on , te teate , et ta kunagi ei ütle ei , on nõus teid ära kuulama ja juba selleks , et ta on lihtsalt viisakas inimene ja teie saate kasvõi siis harjutada . alati küsige , kas on hetk aega rääkida . kui on võõram inimene , tutvustage ennast , võite teha väikese sellise nalja või mingi sellise mõnusa ütlemise , et nagu jääd sulatada . kindlasti öelge oma kõne eesmärk , millega seoses te helistate ja püüdke viia see siis vestluseni , et te saaksite küsida , vastata ja jõuda siis teie poolt nagu endale püstitatud eesmärgini , et on see siis veebinarile kutsumine , esitlusele kutsumine või siis midagi muud . kui te räägite , siis püüdke olla võimalikult vaba oma pakkumises ja jätta inimesele alati tee lahti , et ta võib keelduda . sest kui midagi surutakse peale , siis see tekitab alati vastumeelsust , et püüdke hästi vabalt rääkida ja te ei pea ütlema , et jaa , et te võite alati keelduda , vaid öeldagi niimoodi , et jaa , et meil on selline pakkumine , selline võimalus . Te olete oodatud veebinari kuulama , et meil on täiesti avatud uksed kõigile ja igaüks saab ise pärast otsustada , kas see info neile meeldib , kas nad tahavad rohkem juurde kuulata või nad otsustavad , et see pole nende jaoks  ja vastavalt olukorrale siis võiks olla kõne lõpp , et kas see on siis tõesti esitlusele kutsumine , kas see on kokkusaamine või see on kontakti küsimine , mis eesmärgil teie siis helistate . nüüd lõpetamise tehnikad on alati komistuskivid olnud , iga pakkumine lõpeb alati mingisuguse closing uga ehk iga inimene alati lõpus otsustab , mida ta siis nagu teeb  kas ta tuleb ärisse või ta ei tule ärisse . ja siin on teile võib-olla väikesed sellised näpunäited , kuidas välja selgitada , et kas inimene on huvitatud sellest , mida te pakute või mitte .
selline küsimus, kuidas teile meie projekt meeldib, on hästi hea, sest see suunab vaatama ja mõtlema selle, et seda, mis oli siin positiivset. Mis tõmbas enam teie tähelepanu? Ka see küsimus jälle lükkab inimesed mõtlema sellele, et mis oli selles projektis ägedat, mida te pakkusite või rääkisite. Nüüd, kui te tahate täpsemat infot saada, siis te võite sellist mängu teha inimestega, et öelda, et kui ma annan teile 10. skaalal ette tabeli, et ja seal 10 tähendab, et see info, mis ma rääkisin, oli super hea ja 0 on see, et täitsa külmaks jätab. Et kus kohas siis teie praegu asute? Et kuidas te arvate, et see info, mis ma rääkisin, teile nagu huvi pakkus? Ja kui nad ütlevad, et see on, ütleme seal 7 palli, siis te juba teate, et inimene on väga huvitatud, et vaja on võib-olla natuke midagi uut juurde rääkida veel, võib-olla suunata kabinetti vaatama, kabinetti registreerimine on tasuta, nagu ma ütlesin, ja inimesele ka öelda, et mitte mingit kohustus ei ole, aga te saate ligi sellele infole, saate näha investeerimispakette, saate lugeda uudiseid, et infot on seal väga palju, nii et tasub endale see kabinet teha lihtsalt selleks, et lausa minna vaatama, et mis asi see siis on. Ja kui ta nüüd ütleb, et ta on seal 3 peal, siis te jälle teate, et võib-olla peate siis rohkem pingutama ja veel infot juurde andma küsima, et mis võib-olla arusaamatuks jäi. Teinekord tuleb välja ka see, et inimesed on mingitest asjadest valesti aru saanud. Nüüd, kui me räägime partnerlusest konkreetselt, siis alati küsige potentsiaalse uue partneri käest, kui ta ütleb, et ta on nõus tulema partneriks. Kui palju sissetulekut ta soovib kuus siis saada? Ja proovige jääda sellise mõistlikkuse piiridesse alguses, sest summad võivad kasvada siin küll väga suureks, aga iga algus on väikesed numbrid, nii et jääge sellise kuus sissetulek 1000 eurot juurde alguses esimesel kuul täiesti mõistlik ja saavutatav summa. Kindlasti uurige siis inimese käest, kui palju aega ta on nõus panustama, et sellist summatut saada. Kui ta teile ütleb, et ta on nõus panustama 5 tundi nädalas, siis tõenäoliselt on seda vähe. Siis te võite pakkuda, et kui mina tulen appi, mina aitan kaasa, et kui palju te koos minuga olete nõus koos tegema, et mitu tundi siis võiks olla. Ja kõige lõpuks võiks pakkuda välja, et teeme 10 tundi, et kui mina olen nõus 10 tundi nädalas koos sinuga toimetama järgmised pool aastat selleks, et sulle aidata saada seda sissetulekut, et kas ka sina oled siis nõus koos minuga neid samme tegema. Ja üldjuhul inimesed mõtlevad, et oi, et muidugi, et kui sa mulle appi tuled, siis see on väga hästi, et sina juba infot tead ja mul on palju lihtsam ja ongi nõus, et tavai teeme ära. Ja nii need sissetulekud sinna kindlasti tulevad ka sellesse paremasse summasse ja järjest suuremaks lähevad, kui te tegete tegevusi ka. Et selline 10 tundi nädalas on täiesti mõistlik panustamine ja seda on võimalik siis ka oma tavatöö kõrvalt täiesti edukalt teha. Nüüd, kui me pöörame tähelepanu investeerimispakettidele, siis pakkuge alati variante nii, et oleks valikuvariandid nagu selle ütleme, mitte partnerluse, aga kliendiks tulemise kasuks. Et näidake inimesele ära, millised paketid meil on. Meil on võimalus võtta otse väljamaksmisega see pakett või siis järelmaksuga. Ja küsimuses saategi küsida, et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või te soovite selle ühekordse investeeringuna kohe välja maksta. Et siis inimene ei hakka mõtlema selle peale, kas ta võtab või ei võta. Et pigem ta mõtleb selle peale, et kumma variandi ta valib, et kas kohe välja maksta või võtab järelmaksupaketi. Ja kindlasti pakkuge partnerlust, kui olete kabineti ära registreerinud, küsige, kas me valime enne välja paketi või teeme kohe partnerlusleppe ära, et kuidas inimene siis valmis on selleks. Nüüd vastuväited. See on minu jaoks liiga kallis, mul pole nii palju raha, et investeerida. Need on kõik sellised kõige populaarsemad.
alati , kui keegi ütleb mulle , et see on minu jaoks liiga kallis , siis ma ütlen neile , et jaa , kõik asjad lähevad praegu kallimaks , vaadake , mis elekter teinud on ja kõik muud hinnad , et enamus asju ongi kallid , aga ma näitan teile ära , millised on meil siin võimalused , et meie kõige selline soodsam väiksem pakett hakkab pihta $50 ja siin on kõikidele väga head võimalused loodud , nii et see ei ole üldse sugugi kallis ja ma näitan ära kabinetis kõik need paketid ja need võimalused  ja pakun kindlasti partnerlust , et on võimalik saada siis töötasu , jagades infot , saada boonuseid tehtud töö eest ja võtta ja soetada oma pakett nende boonuste eest . Siis ei ole see kallis , vaid see on lihtsalt tehtud töö eest soetatud pakett . Mul pole nii palju raha , et investeerida , jälle samamoodi , pakun partnerlust , näitan ära , mis võimalused on  toote investori 15% makstakse teile töötasuna tagasi toodud investeeringu pealt . Kabinetis on see boonuste all , neid boonuseid saab siis kasutada enda paketi eest maksmiseks või siis pangakontole välja kanda , et kõik need võimalused on kenasti olemas ja need töötavad väga hästi . Kui inimene nüüd soovib läbi arutada oma abikaasaga , kolleegiga , sõbraga , kindlasti andke see võimalus , öelge , et loomulikult peabki arutama , leppige kindlasti kokku järgmine kohtumine ja tehke siis uuesti esitlus . Sellest lähtuvalt ongi soovitav kutsuda pered esitlusele koos , et ei oleks siis sellist asja , et oi , et ma ei saa , ma pean naise käest küsima või et ma pean mehe käest luba küsima , et kas ma tohin investeerida , et siis jääb selline moment ära  et kutsuge mees ja naine korraga , et siis te ei pea kaks korda rääkima . aga kui see juhtub niimoodi , et peab kaks korda rääkima , siis kindlasti andke see võimalus . ja viimane , see on püramiidskeem , see on selline alati mõnus , kui keegi sedasi ütleb , et see on püramiidskeem , siis mina küsin alati vastu , et mida see püramiidskeem tähendab . Vahest ei teata ise ka , mis see tähendab , aga kui keegi ütleb mulle , et no see on see , et ühed panevad rahad sisse ja teised muudkui võtavad välja , kes ülevalpool on , siis jah , klassikaline püramiidskeem ongi täpselt selline . aga Skyvolt Communitys pole püramiidskeemi just nimelt sellepärast , et meil on olemas tooted , meil on olemas junibussid , meil on olemas junibike , meil on olemas konteinervedu , meil on olemas väiksed , suured transpordiveo sellised vahendid ja me pakume ka hiljem ju teenuseid . nii et kui on olemas tooted ja teenused , siis pole tegu püramiidskeemiga , vaid on täiesti tegu tavalise firmaga , kes pakub siis edaspidi tooteid ja teenuseid . meie firma lihtsalt kasutab rahastuseks rahvarahastust ehk siis inimeste abi selleks , et kõik see projekt ellu viia . nii et pole tegu siis püramiidskeemiga . nüüd esitlused . esitlused on sellised vahvad asjad , jälle võiks olla kondikava . soovitan kasutada siis lühiesitluse jaoks meie brošüüri , sellist , kus on ilusad värvilised pildid sees , hästi hea on näidata , kõik on lahti räägitav , kõik , isegi see ratasmootor on siin ilusasti välja joonistatud , ära toodud , kuidas ta välja näeb , selline mõnus , hästi hea on esitlust teha , selline lühiesitlus 15 minutit selle brošüüriga , neid on eesti ja eestikeelseid ei ole , inglisekeelseid ja venekeelseid , et jälle saab meie käest neid soetada , nii et küsige julgesti . pikkade esitluste jaoks on kabinettides olemas slaidid , slaidide juures ka tekstid , saab PowerPointi ise kokku panna ja teha siis pikema esitluse . nii et kõik on loodud valmis selleks , et neid esitlusi saaks teha ja neid võiks teha niimoodi , et 5 tükki koos mentoriga , esimesed 2 teeb mentor , teie kuulate , teete märkmeid , kolmanda teete pool ja pool , võtate need osad , mida teile tundub , et te juba nagu saate aru ja oskate ja 2 viimast esitlust teete iseseisvalt , mentor kuulab , aitab pärast mõelda , et mida saaks paremini teha ja kindlasti arutate läbi , mis läks väga hästi .
nii et niimoodi võiks neid esitlusi teha. Ja mida ma veel soovitan, meil on olemas selline raamat 100 küsimust, 100 vastust ja selle raamatuga on nüüd selline lugu, et kui teil inimesed küsivad tehnoloogilisi küsimusi, siis siin on Anatoli Junitski poolt vastatud kõige populaarsemad erinevad küsimused ja seda te saate anda inimestele lugeda. Jälle saab neid meie käest, nii et soovitan julgelt meie käest neid küsida. Mis on veel oluline? Näidake kliendile, et meie projekt on arukas projekt. Et meil kindlasti transport enam maapinnal ära ei mahu, meil on vaja minna teisele tasandile, ka maa all on juba üle rahvastatud, metrood on väga täis, eriti sellistes riikides, kus on palju rahvast, nii et mõistlik on minna teisele tasandile. Meil on väga usaldusväärne projekt, meiega teevad koostööd väga erinevad pangad, pangad uurivad klientide tausta, partnerite tausta, ja kuna nad meie koostööd teevad, siis nad on annud nagu oma poolse garantii, et Skyvolt Community on siis usaldusväärne partner. Kindlasti uurige välja, mida klient soovib. Kas ta soovib jätta ökoloogilist jalajälge maha? Kas ta soovib olla sellise transpordiliigi juures, mis on innovaatiline, just kui nagu äge esimest korda teise tasandi transport? Või on ta siin selleks, et saada lisa sissetulekut, partnerlusena või on ta siin selleks, et saada hiljem dividende oma soetatud aktsiate pealt. Et tehke endale see ka selgeks jutu käigus, millele inimene siis orienteeritud on, mida tema siis tahab. Tooge välja kindlasti pakettide eelised, näidake ära populaarsed paketid, näidake ära kõige odavamad, kõige kallimad, rääkige see vahe ära, miks kallimates pakettides saab rohkem aktsiaid ja rääkige kõik nagu projekti kohta lahti ka, et siin on see koht, kus ma näitan ära Skyvolt Community sellised videod, mis meil on juba valmis tehtud, on Marina Korkas Valgevenes, on meil Ökotehnopark, seal on sõitvad mudelid, sertifitseeritud mudelid, just need samad, et ma olen ise nendega ka sõitnud, täiesti toimiv transport juba ja ma näitan ära innovatsioonikeskuse videod Araabia Ühendemiraatides Sharjas ja räägin sinna juurde ka oma mõtted kindlasti, et just näiteks araablastega seoses, et araablased on väga targad, nemad ei tee oma investeeringuid kunagi kuhugi sinna, kus nad ei näe, et tulevikus võiks kasu tulla. Selgitame meie arenguetappid ära, me kohe liigume 14.3 arenguetappi ja 15. on meil ainult siis jäänud veel, et 27. oktoobril me liigume edasi, nii et praegu veel on viimane aeg soetada endale natukene soodsamalt osakuid, sest 27. lähevad osakud jälle kallimaks. Ja kindlasti aidake inimesel registreerida ja avada endale kabinet, sest see on täiesti tasuta. Reklaammaterjalid, nii nagu ma ütlesin, meil on olemas 100 küsimust, 100 vastust, seda saate inimestele anda, näidata. Siis on meil olemas brosüür, kus on sõitev transport peal ja siin on sees igasugused toredad pildid, mida näidata. Kõik on Skyvolt Community logodega. Meil on võimalik soetada endale siis pastakaid ja tellida ka visiitkaarte. Visiitkaartide tegemiseks tuleks võtta siis ühendust kas Eve ja Raivo Stenmanniga või minuga ja paluda siis, et kuidas neid visiitkaarte tellida saab. Nüüd, kui teil on olnud inimesega siis kutse veebinarile või on mingid kõned olnud, siis ärge jääge lihtsalt ootama, et inimene ise näitab initsiatiivi ülesse, vaid pigem võtke temaga uuesti ühendust, jagage talle materjale, kui te lubasite, tehke seda suhteliselt kohe peale siis kas veebinari või peale kõnet, sellepärast, et järeltegevused on hästi-hästi olulised, et see toobki tavaliselt tulemuse. Ja mida kiiremini te neid järeltegevusi teete, seda suurem on tõenäosus, et inimene infot mäletab ja teie räägituga kursis on. Ja
ütleb teile ka ilmselt positiivse vastuse, kui te kutsute teda kas siis investeerima või partneriks. Nii et minu soovitus on, et ärge laske oma klientidel maha jahtuda ja ärge ise ka maha jahtuge ja jagage seda informatsiooni ja käige siis meid kuulamas jälle. Et Skyway tehnoloogia tutvustus ja uued uudised on meil 8. novembril kell 7 õhtul ja dubleerimise koolitus on meil 3. novembril kell 7 õhtul. Nii et mina ootan teid dubleerimise koolitusele ja soovin teile meeldivat algavat reedet või algavat kolmapäeva, ma olen nii harjunud. Ma olen harjunud, et mul on neljapäeviti. Algavad kesknädala kolmapäeva ja jagage ikka infot ja olge meiega koos ja ärge kartke avaldada oma arvamust selle teise tasandi transporti kohta, et julgege rääkida, sest see on väga äge ja väga innovaatiline ja praegu tõepoolest toimub see ettevalmistus just sinna, et saaks see transport liikuma ja tööd on väga-väga palju ära tehtud, nii et ma arvan, et me üsna varsti näeme juba väga paljudes linnades SkyWorld Community junibusse sõitmas. Nii et soovitage julgelt, kutsuge inimesi osalema selles projektis ja olge ise ka rõõmsad sellises vihmases sügises. Nii et kõike kaunist teile ja kohtumiseni juba 3. novembril.